Mamawa wapa 30 March Thursday 2023 ndikupaseni moni amayi ndabambo anyamata ndasungwana amene muli konkuno kumudzi ndi amene muli maiko osiyanasiyana amene mukumva kuwawa ndi mmene dziko la Malawi likuyendera ndi amenenso mukunjoya misonkho ya ife anthu ovutika. Imvani kunena kuti ndikukupasani moni nonse wa zifundo za Ambuye. Lero lino ndabwera pano ndipo ndikhala ndikubwera kufikira siku la ma demonstration. Sindikhala chete, sindipuma, sindiodzera, sinditekeseka, sindiopsezedwa, komanso sindingayimikidwe. Ine dzina langa ndi Innocent Orphan Mutholo, Mr. Game Changer, ndili kuno ku Malawi. Ndipo yense amene akundifuna andipeze nambala ndimatsiya kumapeto kwa audio yanga. Ndipo ndikunena kuti sindisiya kuyankhula paka na siku la ma demonstration imene tikunena kuti Lazaro Chakwera, Saulo Chilima pamodzi ndi timu yawo yonse akuyenera kuti atule pansi maudindo awo, anyamuke adzikadya zimabiliyoni zimene abera dziko lino la Malawi. Ine Mr. Game Changer chikuni chausi. Amalawi ndimafunamo ndimvesese bwino kwambiri ndiyankhula mwapafupi kwambiri, koma ndifuna mumvesese bwino kwambiri chifukwa ena sitikumva iyayi. Ena nsonga khale ndinu adindo, ndinu ma MP, koma makutu anuwa mukuoneka kuti ndinu nkhutu kumve. Anthu ena nso chomvesa chisoni nchonena kuti ma MP ena ngakhale akudzunzidwa koma ndi agontha nkutu, anthu amantha, komanso anthu amene kuti atiwamvesere ndi anthu onjezera mantha kwa munthu. Kumvesa chisoni kwambiri chifukwa ena ngakhale ali adzitsogoleri, kaya ndinu achipani, kaya ndinu ampingo, kaya ndinu anthu amabizinesi, koma muli ndi mantha ochuluka kwambiri. Koma ndajindikira kuti mantha anuwo ena simufuna kuti mubwere poyera kuti muombolere limodzi ndife dzikoli, chifukwa chonena kuti ena mukufuna mutati mudzipasidwa ma contract mudzidyabe zimisonkho za Malawi. Enanu mukulephera kuti muyankhule momasuka kapena tiyendere limodzi kuombola dzikoli chifukwa muli ndi dzimilandu mbwe munazichita zaka za mbuyo. So zinthu zonsezi zikukupangisani inu kukhala ndi block yakunena kuti mutha kuyima kunena kuti no kwa Tonse Alliance. Mutha kuyima kunena kuti anyamata tigwirire ntchito limodzi tiombole dziko la Malawi. Chifukwa muli ndi dzimilandu enanu, munabayiba ma constituency mu, munazidya zindalama za CDF. Inuyo munawononga, munanamiza anthu kuti kwabwera project ya skulu munangoikapo concrete ndalama zake nkuzitafuna. Munanamiza anthu kuti timanga bridge ya pa ndalama zake ndidzi, ndalama zo munangotafuna kungoikapo bridge ya mitengo. Tere muli ndi mavuto zambiri. So zimavuto zimene zanzano amene akuononga dziko akukudziwani, koma chifukwa chonena kuti mwinanso muli ku opposition iko. So zikuvuta kuti inuyo ngakhale muli kumene kungakhale mukumva kupweteka mwangofika popanga chisankho kuti bolani ifeyo chimene chizichitika nchonena kuti no bola tikulandira mwezi ukatha ndalama za UMPs. Tizitafuna zimenezizo zitikwanira koposa kuti atikanganye ndi unyolo. Zimenezo zimene zikupangisani enanu kuti mudziopa mudzingomumudzira kuuna, mudzingosujumira muli nyumba, koma kuti muchitepo kanthu muombole dziko la Malawi limene likudzunzika mulibe nazo ntchito. Tere tikunena pano ma MP enanso ndi anthu ogona kwambiri chifukwa ku dziko la Malawi tili ndi ma MP ochuluka kwambiri. Nditenge chisanzo kwa ma MP amene mukuchokera dzigawo ngati dzakumwera ndi ku Eastern Region. Anthu akuvutika kwambiri ndi nkhani ya Namondwe, koma kuti mutuluke mukaime ndi anthu anu ma MP ena paka na lero simunapite kukaona kuti constituency yanu yakhudzika bwanji ndi nkhani ya Namondwe.
tere mpinga takukanika kuti pachilungamo tunkhani yana muntu nkhani yangoja akaonekere sindikukhulupirira kuti titanena kuti tiye tipite pansewu tipulumuse dziko lya MP amene atha kutulukayi tere ma MP enanso afika ponena kuti asadzika kale ma constituency awo akudziwa kuti sakuafuna ndipo sadzapasa vote ndidzovutanso kunena kuti atha kukhala ni nthawi yonena kuti tiye tidzenda motere nifuna munimvetsese bwinobwino mfundo dzanga za mama uno chifukwa ndiyankhula mwina wina dzimpweteka koma wokumva amve osamva asamve ine nimayankhula chilungamo ndikachoka pa ma MP ndifuna ndipite kwa anthu amabizinesi kuti achite phindu labwino zimatengera kunena kuti dzikolo nkhani za malonda zikuyenda bwino boma chuma chake chikuyenda bwino anthu ogwira ntchito akulandira ndalama yabwino alimi akukwanisa kulima komanso kukolola zokolola zabwino so tikakolola zokolola zochuluka zimathandizira kuti pamene tikukolola zokolola zochuluka andi timagulitsanso ndalama zochuluka zimawathandizira anthu amabizinesi akuluakulu ndi ang'onoang'ono kuti nawonso apindule chifukwa ogula katundu amakhala ochuluka chifukwa dzikolo zokolola ndi zochuluka komanso ndalama ya dzikolo ikuyenda bwino so ndalama ya dziko ngati ikuyenda bwino komanso dzikolo lili ndi china chilichonse zinthu zili pabwino ndalama ikakhala ndi mphamvu zinthuzo zimakhala zosika koma chifukwa chonena kuti no anzathu a bizinesi zonse zalibe nazo ntchito that's why ambiri akhala chete komanso chifukwa kuti anthu amabizinesiwa akukhudzika ena ndi nkhani zakatangale ndi chifukwa zikuvuta kuti no abwere poyera kapena abwere nseri ngati mmene anachitira Nicodemus kunena kuti yayi ine ndi mmene ndililimu ndine munthu wamkulu abwana so kuti ndifike ponena kuti no ndadzivundukula ine ndafika poyera sidzikhala bwino koma ndili ndi galimoto iyi ikathandizira kukunyamulirani madzi ndili ndi zoyimba izi zikakuthandizirani kuti mukafalise mauthenga ndili ndi kangachepe kakakuthandizirani kuti mulipire zina ndi zina zofunikira zimene zonso sizikuthekayi anthu ofuna kuti azilemerese wokha atchuke wokha anthu ajalambira koma kuti chuma chawocho chitumikire dziko zovuta koma kuwafufuza ndi anthu aja amene amasankhidwa ena namakhala ma advisor president ena namakhala kandi akuluakulu amakampani aboma ma chief executive kandi ndi mandane anthu osiyanasiyana amene no amasankhidwa ena zimakhala nduna zimene zaboma ena ma deputy ministers koma kuti tiye tibwere pano tikonze dziko sopano za nyansa ndiye palibe chimene amafuna ndikungokhala ndi dzanja lolandira kuti zavuta sopano zimene nimalandira zija nthawi yakwane kuti ndidzipereke zikuvuta that's why mukuona kuti ngakhala anthu amabizinesi akutuluka ndi ochepa kuthandiza anthu amene aferedwa ni nkhani ya namondo ija akutuluka ndi ochepa kunena kuti no anene kuti Malawi wafika poipa tenti mukonzeri amene akuoneka akukhudzidwa nkhope zawo zagwa ndi mmene mavuto afikira ku Malawi kuno ndi anthu owiringika nkhani yake ndiyonera kuti ena ali ndi zimilandu ena anabadwa ni mtima uyipa ena ndi anthu ajaonena kuti no anabadwa ni mantha basi namafuna ndikuudzeni chonchi kunena kuti no Mose akanakhala ni mantha Mose sakadawombola ana a Israeli ku dziko la Egypt m'manja mwa mfumu Farao Mose tu analido munthu amene Mulungu anampasa kuthekera namampasa china chilichonse chomwenereza kuti akatuluse ana a Israeli m'manja mwa Farao ku Aigupto so Mulungu nkutheka kuti kangachepe kamene muli nakoko anakudalirani kuti akudaliseni nako kuti tsiku lina nyengo ngati iyi imene Malawi akulira ndikangachepe kanuko mudzathandidze anthu right ndi zinthu zomvetsa chisoni lero kuti Malawi sakuona Malawi ali blind ndi chifukwa chake tikuona kunena kuti lero takhala tikumva kuona mbuyo monsemo ma activist osiyanasiyana akuyima kulitukwa na boma limeneli akuyima kuwanyoza president akuyima kuwanyoza vice president akulimbana ndi nduna za boma kulimbana ndi akuluakulu ogwira ntchito ku state house kutukwa na kuopsa kwayalusa kuopsa lero anthu amene ajatembenuka kuda kutiya amene timatukwa naja amene zitsiru zija ndi zimene kwa ife tikuziona kuti nzochenjera zimene zazo ndiye zabwino kwambiri tere ngati kuli kusapota anthu tentisapote zitsiru zomwe zija
teni ngati kuli kuvotera tidzavotera anthu opusa mwacha amene timatukwana sana ngamanena kuti ngoputsa nanga si amanena kuti anthu ndi anthu opanda nzeru anthu angoona kuphunzira nkumayankhula chizungu chokoma koma ndi ma empty tin, right? Lero ndi anthu amene akubwera pano kunena kuti koma chipani ngati koma chimenechi koma azitsogoleri koma amenewo amalawi zonsezo ena anthu odzungulira mutu nkumaombera m'manja kuti koma mkulu ameneyi koma ndara ameneyi koma mzimayi ameneyi koma anthu amenewa akuyankhula zinthu za nzeru. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti nthawi yakwana imene wina aliyense amene amazitcha kuti ndi activist, amene amazitcha kuti ndi omenyera ufulu wa dziko lino, amene no ali ndi maganizo onena kuti adzipusisa amalawi, amene ali ndi maganizo kuti azidyera amalawi, ena anutumwe adyera amalawi zindalama, sitimafuna inafe kuti tidzifotokoza za inu yayi. Wina aliyense kumalawi kuno ni mboni game changer salimbana ndi kufotokoza za munthu. Ena nutikunena pano tumwe adyera anthu katundu amene mwalandira kuchokera ku makampani, kuchokera kwa anthu, kuchokera ku mipingo, mwadyera katundu yokuti apite kwa anthu ovutika amene akugona pa mtengo, amene akusowa thandizo ngakhale kugona nenjala. Mwadyeratu mudzina lonena kuti ndino omenyera maufulu athu, mudzina lonena kuti no inuyo ndino ma activist. Ena anutu anthu anakukhulupirani kumakupasani zingongole kukuonani kuti ndinu munthu ofunikira olo atakupasani ngongole mwapasa osadziwa kuti akupereka m'manja mwa madobadoba akuba. Then mafuna ndiyankhule chonchi amalawi nonse mudziwechi kunena kuti wina aliyense amene akudana ndi mawu onena kuti boma ili lalephera amene apita zikaimbira m'manja mfiti zinzaketsi asamanamize anthu kunena kuti ine ndi activist, asamakunamizeni kapena kumakusokoserani mmakutu kuti ine ndi activist. Iyeyo angonena kuti ndili pano kuzayankhulira chipani ndikuthandizira akunkuyu kuti nanenso mbali inayi ndizithandizira akunkulu ndi aboma ine ndi waboma koma ndili kukuje ndili ngati munthu ozira nkhulira ndangozisankha ndekha kuti ndizichekanira bomali ndizili paka penti oyera koma lisali loyera. Kusiyana ndikunena kuti mukamabwera nkumanena kuti ndina activist iye koma ine ndiomenyera ufulu wanthu pamene inu ni mpava yayikulu mwabera anthu ambiri akulira adzimayi azibambo akulira komanso inu ndi munthu mmodzi amene pa dziko la Malawi lino mumadziwika ngati munthu otukwana kwambiri, anthu otsokoneza kwambiri, anthu osapanga chiganizo chopitilira, anthu akuba, anthu amalawi akulira, mwabera katundu, mwabera zindalama, dziko lovutika ngati limeneli. So ndimafuna ndiyankhule chonchi wina aliyense amene ali activist, amene akuzitcha kuti ndi activist, kuyambira lero akhale ni mawu onena kuti no ma demonstration akuyeneka kuchitika komanso mwezi umene tikuyamba usanati either we like it or not. Chifanda chipesa ine chinsisi chonena kuti no satana wayika vuto limene latigwera la madzi cholinga chonena kuti ena fe tikhale chete tizitanganidwa kunena kuti yayi pali vuto la madzi, koma ndaona kunena kuti nkati mwa mavuto la madzimu ena kulemeramo mudzina lonena kuti tikupita tikathandiza anthu ku Phalombe, tikufuna tikathandiza anthu ku Blantyre, zindalama zimisonko za Malawi ndi kutuluka zimamiliyoni kwa pasapasa ati abwana kupita akaendereko, ati abwana kupita akaone kumangochi, zima allowance zima billioni zochuluka zikutuluka dziko lino kumaonongeka ainake udzondzikawo ainake amene kugona nzisakasa maskuluwo palibe chimene chikuchitika, right? Ndaona kunena kuti mene zikukhalira ku dziko lino la Malawi ma activist tafokeseka kumanena kuti yayi tikudikira nthawi yakulira ipite kaye. Ndimafuna ndiyankhule chonchi nthawi yakulira nkhondo imayambika ngati kulira kukuoneka kuti pali winanso amene nakuoneka kuti iyeyo ndiye wokuphayo kaya tikumvetsesana kaya anthu tu amayamba nkhondo maliro atatulutsidwa chitanda chili panja ndikuyamba kuamenya mfiti zonse kuti mumabwerera njipano mukufuna kuti mudzatani tisintilire tokha anthu amene tikudzundzikafe, right? Anthu okhudzika ndenda pesa chinsisi chonena kuti dziko la Malawi lino anthu tikukhala chete mu nthawi iso imene tikudzundzika kwambiri. Anthu ndikunena kuti no dziko la Malawi lilani pa mavuto amalawi amalira, anthu ena anthu apita ndi madziko makulira, anthu amwalira abweredwa ndi manyumba akulira, nyumba zokudziririra chifukwa cha kusokonekera kwa dziko mene zinthu zikuyendera lero. Anthu afika ponena kuti no zinthu zotsakoma
ena nso mwina kungololela kuti nyumba ino kuli bwino ingondigwera basi nthawi ine mwina mulungu waipanga kuti ine ndingopita basi chifukwa choti anali kale anthu osweka mitima, right? Nde tikunena kuti tipitilirebe kumangoyang'anira mvulayi, ena akuonongabe ziko, ena akudyabe zimisonko, nduna zaboma zikumayenda ndikumakajambulisa madera makampu mwa anthu amene akudzunzikawo ndikumalandira zindalama zimalawa simbwerekete. Amalawi dziwani anthu nduna zaboma zidza kuti ziyende zibwere kumakampu kuja sizikubwera kwa ulere iya. Kanda president akabwera kumakampu kwanu kosakubwera kwa ulere, kanda vice president akulandira mamiliyoni ma allowance. President samalandira tu ma thousand ma allowance, amalandira mamiliyoni. Vice president tu salalandira ma thousand ma allowance, amalandira mamiliyoni. Nduna zaboma zidza sizikulandira tu ndalama zochepa, kulandira ndalama zochuluka kwambiri. Anthu onseja amene mukuwaonaja amene akumabwera mujina lona kuti funa tidzakuoneni ndife aboma akulandira tu mamiliyoni. Lero ndi anthu omwenso amene pambali pakulandira mamiliyoni akunena kuti sofuna ayambe kuwabera so anthu maphunzitsi athu amene amalandira timachenji aja ayambe kuwabera kaenda asitikali kaenda polisi kaeni ndani, koma mukamafufuza mukauniuni akuoneka kuti iwo sadazike mutu mmenemo. Ena akhala kuti namiza mbuya mwiya isalari yanga yamwe jonse ine ndizayipereka kwa anthu ovutika. Tiyeni mwezi uja watakutusa 1,500,000 pamene munthu amalandira 6 million 7 million akuti namidza ngati chitsiru. Komanso ndalama imene wayiperekaje ndi ndalama zimene anazipanga mu ulendo umene anayenda wa allowance yache ikupitirira ngakhale ndi kandalama kamene akunamiza nakoni. Amalawi ndikukhala chete nkumawambira maja koma munthu koma amene zopusa basi. Kati umvese sana kaya ndene mafuna ndiyankhule chonchi lero kuti activist wina aliyense kaya unayambira kale kaya wayamba pompano, koma ngati iwe uli wapendapenda wadwakedwake siya ntchitoyi pita uzika sapota zopusasi. Kaya mwabwera pamene pakuti mufuna mulemere kaya mpeze katundu muzithandiza abale anu, siyani ntchitoyi mupite muzikathandiza abale anu. Pitani muzikaombera mmanja, pitani mukalandire ma t-shirt akokoliliko palibe vuto iya. Pitani mukalandire ma t-shirt achilima palibe vuto iya. Koma chimene mungadziwa ndichonena kuti no sitikufuna ndipo game changer sakulola kunena kuti no dziko la Malawi tipitilirebe kupushisidwa. Amalawi maliro talira kunoko ku Malawi timakhala no free days kusesa pa anthu kumabwerera ku ntchito zawo. Lero ni nthawi panoponso pano tiyambe kuganiza za ma demonstration, right? Wina wakana mutumizira MP wina ake audio imene ndinatulutsa dzulo kuti MP nkhani ndimene mukonzekere muchitapo chana anthu awoto akupempha kuti muyende nawo limodzi mwapange support zimisonko zimene mumalandira zo mutengepo kena kache mbathandiza kuti ma demonstration ateke. MP akuna kuti yayi ine tumene ndikuoneramu anthu akanati no ine ndikuona ngati zimezi sizingateke timu chosabwanji mkulu amene iyo anamuyikapo ni ndani, anamusankhirapo ni ndani. Tere malamulo amati chani ma MP opita ku parliament koma zili za burutu nsifwazi mayankha zopusa, right? Maiko anzatu amatakamanga chimodzi kazipani zosusa boma kanda ndo ma business kanda mipingo ama pa chimenecho. That's why mutati muyangane Julius Malema anakwanisa kuchosa Thabo Mbeki, anakwanisa kuchosa Zuma pano pa kulimbana ndi Ramaphosa. He knows. And alinde anthu amene akumpanga support ochuluka adzipani ngakhala ma business. Koma kunoko ndi anthu amene ndi wipa mitima amafuna Amalawi ovutika mu nthawi imene akufuna vote, amafuna Amalawi ovutika mu nthawi imene akufuna kuti apindulire Amalawi. Lero Amalawi akuoneka ngati ndi ofunikira ndo amene Amalawi amene akugona masukulu mothawa ndi namondo ucha. Amalawi amene akuoneka kuti aboma kanda anthu andala kutamanga kupita uku nga Amalawi amene no alibe nyumba zawo zapita, abalawi amwalira alibe ngakhale chovala. Nda Amalawi to amene anthu akwaona sopano, right? Koma atenti nena kuti tathandiza anthu amene wa tikonze dziko lipalibe zokuti no Amalawi amene ajawo ndi Amalawi amene akudzunzikaso kwambiri plus mukudziwa chifachani aboma kutanganidwa nalo anthu amene muli makampuni. Mukuziwa chifachana ndalama akukangalika nalo anthu amene muli makampuni. Ngani yake ndionena kuti no mukumalowa mmatumba mudzindalama zochuluka kwambiri, mukumalowa mabiliyoni mudzina loti akuthandize anthu amene muli makampu. Koma kulemera ndiwo anthu watu agula magali mutu akugula zinyumba. Ndikuyankhula pano ndili ndi maumboni ndikudziwa anthu agula magali moto agula zinyumba agula maploti. Ngani yake yayi amene muli makampu. Koma iniyo mulibe ngakhale chokudya cha lero makampu momwemo. Mulibe china chilichonse mukuvutika makampu momwemo.
ndeli kunena kuti no mavuto pa mavuto anzake zatikwana ife tili pano kuyima kunena kuti no Malawi wanunka Malawi wanyasa sitilolera kuti no apitilire kuvunda mmene wavundira pano kaya tili limodzi kaya nde mama wa uno nimafuna ndiyankhule chonchi ma activist nonse amene mukudana ndi za ma demonstration kaya ena inu muli pamenepo kunena kuti no muzinamizira wa activist koma muli pa contract yofuna kuononga dziko nimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti no ifeyo ngati anthu amene timakonda dziko la Malawi tikusiyani pomwepo tipita pansewu right ena nukaya muli pamenepo kuchitenga ngati mashasha kaya ngati ndani kumayankhula motumbwa kaya kumatukwana kaya kumatani kaya kumachemerera anthu onongawa ife tilibe nazo ntchito tili pano kuti tipulumutse dziko la Malawi ndipo ndikupempheni nonse amene mukutumiza mathandizo anu osamatumiza mathandizo anu mwadwakedwakiya kaya ndinu ampingo kaya ndinu munthu wamba kaya ndi mabungwe kaya ndi chipani osatumiza mathandizo anu wamba and anthu ena ndi akapyali ndi anthu akuba anthu ena wandi mavenda chosati mavenda okuti akukonza sogolo la wiya koma anthu ena wandi anthu onena kuti no akavuevuwe anthu oyipa kwambiri anthu ononga dziko anthu amene azipanga kuti pakamwa pawo pazidyerapo siku ndi siku mu dzina loti dziko silili bwino tiyeni tibwere pa ma action palibe chimene chochitika dziko la Malawi takhala tikuwalonjeza anthu kuti tipita pansewu tikhala ndi national shutdown tivomereze kuti no mavuto anachitika andi tinavomereza ife kulira ndi Malawi lero sitingapitirirenso kumalirabe pamene tikuliritsidwanso tikubayidwanso ma Jackson tikuona ni maso kuti mkati mwa kuliramo anthu amene akuoneka ngati akulira nafe afuna tithandize kulira kuja akutidyera misonkho yathu mkati mwa kuliramo ena atasama kuti basi mademo analephereka basi tentipitireni kumaba mkati mwa kuliramo ena ndi pamene akugula zimaploti mwishina lodera kuti no mwatuluka ndalama zokuti akatithandizire ena nkumalemerabe mkati mwa kuliramo mavuto ali chonchicha nene mafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti no mwezi wa Mawu ukhale mwezi womalizira kuona wina akuyenda mu dzina lokuti the president kapena vice president inana onse zitukwanizi zimene zili pansi pa anthu amene ndilibe nazo ntchito iya chifukwa zinachita kusankhidwa ndi anthu awiri amenewo zinachita kusankhidwa ndi mtsogoleri nde chofunika kukonza ndi mtsogoleri chifukwa mtsogoleri akachoka tikavota kubwera wina ndiye kuti atabweresa zakhalanso ndi mbava zimene tikuzinena zipano kamunimvesesa kaya lero mafuna ndiyankhule chonchi mobwereza mawu amene ndayankhula dzulo tikhala ndi ma demonstration koma chifukwa chakuchepekedwa kumene mwina titha kukhalako ife mmene tilili nimafuna ndiyankhule chonchi mwina titha kupeza kandalama kochepa kamene katha kungokwanisa mwina kupanga ma demonstration pa Central region kapena kaya ndi ku Northern region kapena Southern region kapena Eastern region Amalawi dziwani kunena kuti dziko lino ndilathu so ngati mumve kuna kuti game changer akupanga mademo ndikubwereza nkhani imene ndiye ali kumangochi ino anthu aku Blantyre panga no organize mademo a Blantyre koma sizakhala ma demonstration anjira ya mtanda omangoyenda titavala kaya ngati tikupita kukagula nanazi ayi ni ma demonstration amene tikapita kukasiya kalata yathu kusanjika tikhala pansi pomwepo ndipo sitikuchokapo sitikuloleraso kuti magalimoto ayende wagalimoto panga makani kuti ayenda tiyasala galimoto imeneyo kati mvese sana ino amene muli kulilongwe inonso kukhala pansi inu chimozimozi kunzuzu ndi boma lina lililonse maboma mumuli anthu ouchita bwino ma MP boma lina lililonse lini ma MP kodi MP atakhala kuti wapanga contribute kandi 300 400,000 or 500,000 mademonstration achitika mukawaphatikiza ma MP anonse kumeneko kodi no tisinena kuti Malawi ndife olepera koma MP ano yalibe chikondi chake akamabwera kwa ino akamayimba nyimba akamati nyadu sikuti amafunapo kuti no inu yomwe akutiya sikuti ndi wachitukuko iya ndi anthu oyipa mitima amangofuna kuti azakunyengereni somuzapase vote zimene kunoko ndikunena kuti ku Malawi kunoko nkhani nthawi imene yathayo pusi sana that's why ndinanena kuti no wonse amene sachitapo kanthu ma demonstration amenewa ndi wa opposition kaya ndi wa mpingo kaya ndi wa business kaya ndi wendani kayena numuli kuboma kukoma munachoka kalekale maganizo mwanu mulingana ndi anthu constitution yakudandaulira ngati simuchitapo kanthu game changer zabwera ndi mayina anu poyera kuti awa ngakhala atayima kaya kukapikisana nawo kuchisankho za chipani kaya kufuna kuzapikisana nawo pa MP kaya ndi ukansala anthu amene waosadzayerekeza kuwapasa vote ndipo chidule chacheso kuzango agenda myala ndi zisilu za anthu afuna azibwera kwa ifa zizatipusisa azitifuna nthawi ya mavuto tawapase vote akakalwa kumene kuja zichitukwana ife tizaza agwadira mabwana nkumati tukwanaso mafoni atosa yanka
zopusa zimenezo zikuyeneka zithe chaka chake chino ifeyo tidzayenda pena paliponse tikaona kuti phungu yakukakamira kuimabe koma sana ime ndi Amalawi mu nthawi ya mavuto. Ifeyo tsiku limene akukapangisa msonkhano game changers zapanga mobilize nyamata kuti pita ni kusonkhano kumweko mukausokonezi kuli bwinanso kukango mugendako munthu amene asabalalise anthu iya kamukunipvesesa bwinobwino iya komatu ndi ufulu wake akapangire kwina ufulu wake akapangire nyumba mwache asabwere kuzatisokoneza maganizo koma mizi kwathu iya ifeso tili ndi ufulu omuza kuti kuna sitikukufuna iya kaya tikumvana kaya. So Amalawi ni mafuna ndi yankhule chonchi ziwani kunena kuti munthawi imene mukunena kuti Amalawi akulira mavuto amene no Amalawi akumana nawo ku Malawi kuno mavuto amene waena akuba ndalama za Amalawi, mavuto amene waena apangirapo njira zokutabe ndalama za Amalawi, mavuto amene anthu agula zinyumba, mavuto amene anthu agula maplot, anthu agula zimagalimoto zodula, mavuto amene wa anthu atenga katundu ochuluka mayiko mukumva inu kuti yayi South Korea yathandiza, yayi Zimbabwe yathandiza, Tanzania yathandiza, Zambia yathandiza, zikola kuti lathandiza. Zithandizo zimene zijazo zikanati zizipita kwa inake direct popanda katangale popanda umbava bwezi tikunena pano zinthu zitatheka zinthu zili bwino kumvapo iye itamva kuti iye azitumika Mulungu athandiza ena zipana athandiza makampani athandiza nizindalama zotere ena so kubwere ni maplani awo kumba kumene aba kuti sikuna kwaniri iya zimalawansi zimene akumalandira akatiyendera kumwana makuti afuna zatione zija ngati taitana zija kuti azatione zija sisi kwakone zimalawansi zimene zija komanso kuonjezapo kuti tifanso tikutengere ndalama zako kusalale yako Malawi nkumaombera banja kuonanso ngakhale mabishopu ena tikumanena kuti ayi zimene ndi ziganizo zabwino azigogo kapena anthu opanda nzeru kaya umvesesana kaya inetu ni Mr. Game Changer tera audio yanga yalero nimafuna ndiyankhule chonchi komalidzira kunena kuti ino anthu amene muli ku UK ndino Amalawi, ino anthu amene muli ku America ndino Amalawi, muli ku China kandi ku South Korea kandi dziko lanji kaya kuno ku Africa muli ku South Africa, Mozambique, Zimbabwe, Tanzania kandi Lesotho, Botswana ni maiko ambiri amene inu mukupedzekera nimafuna ndikupempheni kuti no imanafeni tithandizeni kuti no tiombole dziko la Malawi. Anthu akhala kunena mopusa, anthu akhala kunena modyerekedza koma zochitika zake zosadziwika. Anthu takhala tikuyankhula nthawi yayitali Malawi ali chimodzimodzi. Anthu takhala tikwasokosera Malawi koma zinthu zili chimodzimodzi. Malawi akufunika anthu olimba mtima, anthu amene ayende ndi kudzodza kwa kumwamba, anthu amene apulumutse dziko la Malawi. Ndithokoze chifukwa chotina kuti pali mashehe ambiri, mabishopu ambiri, maapostles ambiri, akuluakulu amipingo ambiri amene andiuza kuti tizayenda nanu limodzi. Ambuye akudaliseni, sindifuna kukutchulani mayina, ndino anthu olemekedzeka, Mulungu akudaliseni kwambiri. Ndipemphe ma MP athu, ndipemphe anthu andale, anthu amabizinesi, anthu kayenda osiyana-siyana kuti tithandizeni kuti chimene chichiteke. Ndipo nonse amene muli ndi thandizo lanu ndipo mukutsuwa kuti kodi tiafikira bwanja Game Changer aja kunena kuti no thandizo limene lifike kunena kuti no zinthu zichitike bwino. Muyankhule nane pa WhatsApp number iyi. Ino amene muli ku America, ino amene muli ku kadziko lanji kandi ku South Africa, nambala yanga ndisiya pamene pa ndipo ndimayilembaso pansi pa audio yanga sindimayibisa. Muyankhule nane ndipo ndikuza kuti thandizo lanu lifika, ndipo mukadzafuna kuti thandizo lanu anthu adziwa kuti mwathandiza tidzapanga zimenezi. Simukufuna kuti anthu adziwe tidzapanga zimenezi koma ife timene tifuna ntchito yitheke tigwirena manja ngati ntsika cha dziko. Ani ntchito yake ndi amademonstration, ani mademonstration soyenda ndi njira ya mtanda, mademonstration soyenda ngati tanyamula matenda kapena tanyamula maliro ali pa machira. Mademonstration ndo mademonstration ovinidwa amene tikupita pa nsewu kukanena kuti takwiya okwiya momwe mziwa zimene amapanga atha kuthyola chilichonse, atha kupanga chilichonse chifukwa chamene akuvutikira polisi, chifukwa chamene akuvutikira aphunzitsi, chifukwa chamene akuvutikira ame, chifukwa chamene akuvutikira Malawi akumudzi kuti aone anthu ama business ngakhala anthu andale ngakhala mipingo amene kuna kuti tombole dziko lino la Malawi. So nonse amene muli ndi thandizo lanu kandi we MP kasi we MP ndiwe mulimi kandi we mbutsa ni mpingo kandi chani yankhula ndipo nonse amene mukupitirirabe kutumiza thandizo lanu. Remember Malawi sali bwino
tikapita ku Phalombeku kumvesa chisoni, tikapita ku Zomba Mangochi kumvesa chisoni, tikapita ku Rekchiro ku zinthu zavuta sizili bwino, tikapita Mulande Cholo Blanda zinthu zikusokonekerabe. So amene muli ndi mathandizo anu khani nu mpingo ka muli maiko akunja amalawi ambiri muli maiko akunja komanso kumeneko muli mipingo muli ambiso mipingo ya mphamvu ena mumajoina mipingo yosiyana kumene kuyankhulani ndi abale kunena kuti dziko la kwathu silili bwino tikufuna kuti thandize kandi zovala kandi mapepala kandi chani kunena kuti abale athu akathandizike zokudya zimene zizitithandizira. Ndipo nonse amene mukutero amenenso muli ndi thandizo amene mumafuna kulitumiza koma mumakayikira kuti kodi ndingalitumize kwa ndani kapena pakusakhulupirira chifukwa cha kusokonekera kwa moto kwa zinthu mene zikukhalira kapena chifukwa cha mitima ya anthu adira ena. Yankhulani ni Mr. Game Changer amene ndikuyankhulani pa nambala iyi +27 6788 00357. Ndibwerezenso nambalayo +27 6788 00357. Ndipo thandizo lanu zizakhala ndinu kuti ine mundilengezese kuti ndathandiza kapena ayi, ndipo tidzalemekeza chimene inu mungayankhule. Koma ndikunena kuti nonse amalawi amene muli maiko akunja tiyeni muyende nafe limodzi. Amalawi dziwani onse amene mukuyima nawo pa mavuto kafuna aime upresident kaza imira chipande chanji kaza imira chipande chanji kandi wa independent kafuna aime UMP kandi ukansala amene aende nanu mavuto munyengo imene dera lanu Game Changer ndi mudziwa. Ndipo wina aliyense amene atazibisala nikumazika mmasamba koma kufuna voti yanu ndizamuwezanso kuti ukakhale kumene unabisala konkuja usavumbuluke kolero kuti uzithamanga kupanga misonkhano kwa afuna anthu pamene munthawi ya mavuto iwe sunapedzeke, right? Ndipo ndidzapanganso ndidzauza anyamata kuti uyu akapitiza zake zopusa zinkoke ni makutu. Ine ndine Game Changer chikondi chawesi. Ambuye akudaliseni pamene mukupita muzintchito, pamene muli mmaminibasi, pamene mupita kumunda komanso mupanga zinthu zosiyana-siyana. May God bless you. Thank you.